Spumantino Prosecchino fa buono di prima mattina, fa buono all'arena Ho preso l'iPhone Mmm, sti cazzi, ho bravo pischero Quei finanziamentino In dieci mesi lo pago, ma una pischiera Finanziamentino a tasso zero Ma poi, visto che c'ero, ci avete da cambiare anche l'automobile L'avio della vecchia, gli era finita, l'avio le pasticche e le penne Gli erano finite la revisione, tagliando una sega o un'altra Ho detto, sai che fu un pianto in una metro Ho preso i 3.20 la mia MW E' a tasso zero Ma Fernando Non, perché stasera non si è al ristorantino C'ho voucher, tu vedessi me li hanno dai Gli ho vinti l'altro giorno, te li fai, non si spende una sega Poi c'ho il banco, ma te è un caso Si paga con quello lì, capito? Io propongo aperitivo, bordo piscina Ho il frizzantino, fragolino Ho il suo scampettino vivo E poi si è a tutti a mangiare i pesce In darsena Tu porto io Stasera tiro fuori il ferrarino Ho preso la Ferrari Ho 50 anni di cambiare Ma tu vedessi me la va la pareunta La Ferrari è in motua, via Ascorta, nacchera Quando io vò in banca a chiedere prestiti A me mi buttano i tappeti russi per le terre Ti ha inteso, guardai sta nacchera Ascorta Ora mi fai un toscanello di importazione Ma tu sai la sega che cosa? Questi me li portano direttamente alla Toscana Che mi vuoi venire a segnare a me che os? Ma tu sai la sega che os? Solti di impazzire le palle Vammi a accendere Ma Fernando Oh allora chiederti, chiederti Se le cose non tu le sai Stai zitta Rimbombata, atteso A me la manca l'aveva fatta il fido Vuol dire che mi fido, capito? Se non lo facevo Non lo facevo E invece il fido vuol dire che tutti fidi os E allora tu stai zitta E tu ti chiedi Ho bello a fissare anche le ferie os Che stanno santo sia Santo sia Asciarmi e shake os Asciarmi e shake eh Capito nacchera Lo sai come tu ci stai A bordo mare Vinello frizzantino bianco Sui bagni asciuga Da dieci Da dieci tu ci stai Piedru dio io Un vedo l'ora Un vedo l'ora Ad andarci Asciarmi e shake os Volo diretto Dai campo volo Di pistoia Dai nomadi Sia direttamente Si sta come di fasciacco Vinellino bianco Ghiaccio barmano Lì sui bagni asciuga meglio che a Montiafini te lo dico io